Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пулас фермерсемпе агрономсем. Республикӑра пӗрремӗш агрокласс уҫӑлчӗ. Ҫулталӑк студенчӗ Шупашкартан. Станислав Никифорова тӗпчевсем ирттерме юратни ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Пӗр хӗр тата икӗ ывӑл. Шупашкарти Суркинсен ҫемйинче виҫӗ хут телей. Ҫӗнӗ кайӑксем паян больницӑран килне кайрӗҫ. Ӗнер ҫӑлавҫӑсем 12 ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Вӗсем вак шӑтарса пул тытма кайнӑ пулнӑ. Ҫанталӑк сивӗтнӗ пулин те юханшывсем ҫийӗнчи пӑр хальлӗхе ҫӳхе. Ҫӑлавҫӑсем кун пирки кашни хӗл пуҫламӑшӗнче асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах пулӑҫсем ҫаплах теветкеллӗ утӑм тӑваҫҫӗ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Кипечкасси ял ҫывӑхӗнче Атӑл ҫине тухнӑ. Пӑр катӑлса кайнӑран вара 12 ҫынна шыв юххипе илсе кайнӑ. Ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсене Муркаш районӗнчи Шомик ялӗ патӗнче ҫыран ҫине кӑларнӑ. Юлашки 5 кун хушшинче пирӗн Чӑваш Республика территоринче 20 ҫын пӑр ҫинче пулӑ тытма тухнӑ вӑхӑтра Атӑл шыв варрине лекнӗ. Ҫавӑнпа та пурне те асӑрхаттарасшӑн. Ҫанталӑк пока ӑшӑ тӑрать, сивӗ ҫанталӑксем ҫук. Пӑр хулӑнӑшӗ 5-7 сантиметр кӑна. Ҫавӑн пирки пӑр ҫине тухма юрамасть. Пурне те каласшӑн, пока ҫанталӑк сивӗтсе кайиччен пӑр хулӑшши пӗр 10-15 сантиметр ҫитиччен пӑр ҫине тухма юрамасть. Ҫӑлавҫӑсем кашнине сыхласа тӑраймаҫҫӗ, ҫавах та инкеке лекнисене пулӑшма васкаҫҫӗ. Чӑваш Енре талӑкӗпех ӗҫлекен пӗрлӗхлӗ тытӑм пур. Инкек сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Шӑнкӑрав тӳлевсӗр. Чӑваш Енри промышленноҫ производствин индексӗ кӑҫалхи вун уйӑхра 108 процента ҫитнӗ. Кун пирки республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх производствин калӑпӑшӗ ӗҫ укҫи ӳснӗ. Хими продукципе электронлӑ та оптика хатӗрӗсем кӑларас енӗпе те ҫитӗнӳсем пур. Анчах та металлурги производстви чакнӑ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илесси вара 1% ҫурӑ ӳснӗ. Тӗш тырӑ кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах ҫапса илнӗ. Ҫӗрулми вара кӑшт сахалрах пуҫтарса кӗртнӗ. Кӗҫӗн тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Апат-ҫимӗҫ продукцин 30 процентне шӑпах вырӑнти усламҫӑсем сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем кӑштах тытӑнса пыраҫҫӗ. Вун уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан мӗн пур ӗҫӗн 94 процентне пурнӑҫланӑ. 130 пин тӑваткал метр хваттер хута янӑ. Ларура парӑмсем пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри предприятисем 24 миллион тенкӗ парӑмра. Ҫынсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Кунта трактор завочӗн парӑмне шута илмен. Агрегат завочӗн 59 миллион тенкӗ, Промлитӑн 72 миллион тенкӗ кивҫен. Ку предприятисенче хальлӗхе лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Халӗ тӗрлӗ службӑсем парӑма шыраса илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Паянхи кун тӗлне 16 000 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пурри паллӑ. 2017мӗш ҫул Чӑваш Енре Ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ ятпа иртме пултарать. Ҫакнашкал сӗнӳпе республика Пуҫлӑхӗ патне амӑшсен тата ашшӗсен канашӗсем тухнӑ. Михаил Игнатьев ҫакна ырларӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва аслисене ытларах хисеплеме, ашшӗпе амӑш статусне ӳстерме пулӑшать тесе пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев ҫак сӗнӗве ӗҫ тӑвакан органсемпе сӳтсе явнине, указ проектне хатӗрленине каларӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчен 320 ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен тата 180 ача ӑс пухӗ кунта. Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицей пулнӑ вырӑнта ҫӗнӗ вӗренӳ ҫурчӗ уҫрӗҫ. Вӑл тӑваттӑмӗш лицейӗн пуҫламӑш классен корпусӗ пулӗ. Вӗрентӳ ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫакна валли хулапа республика бюджетӗнчен 65 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫулталӑка яхӑн юсав пынӑ. Шкулӑн кил картинче автохула та йӗркеленӗ. Шалта вара ӑшӑ та хӑтлӑ классем, спортпа гимнастика тата ташӑ залӗсем. Унсӑр пуҫне робототехника пӳлӗмӗ те пур. Вӗренекенсем ку кружока тахҫанах кӑмӑлланӑ ӗнтӗ. Ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш класс ачисем ҫӳреҫҫӗ. Унта вӗсем роботсене хӑйсем пуҫтараҫҫӗ. Татах унсӑр пуҫне вӗсем вӑл роботсем валли программа ҫыраҫҫӗ. Мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине хӑйсем шухӑшласа роботсене программировать тӑваҫҫӗ. Роботсем вӗсем мӗн хушнине тума пултараҫҫӗ. Галина Ефимова мӑнукӗ Вика кӑҫал пӗрремӗш класа кайнӑ. Ку лицея лекме ӗмӗтленнӗ вӑл. Унтан ҫӗнӗ здани пулассине пӗлсен, ҫӗнӗ ҫӗрте вӗренессине пӗлсен, вӑл уже вӗҫсе ҫӳренипе кӗтсе ку куна питех те килӗшет, килӗшет ӑна вӗренме ку лицейре. Килӗшеҫҫӗ преподавательсем. Мӗнле йӗркеленӗ вӗренӳне, мӗнле йӗркеленӗ эпир. Чунтан савӑнатпӑр, тав тӑватпӑр ҫак педагогический коллектива. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче тӑхӑр ҫӗнӗ шкул хута кайрӗ. 2025-мӗш тӗлне тата 32 вӗренӳ ҫуртне ҫӗнетсе улӑштарӗҫ. Ҫакна валли 16 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уявпа саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Чӑваш Енре пӗрремӗш агрокласс уҫӑлчӗ. Шкулта професси суйлама пулӑшасси пирки тата ку е вӑл специальноҫа вӗрентесси пирки Шупашкарта иртнӗ ял учителӗсен съездӗнче калаҫнӑччӗ. Шӑпах унта хӑш-пӗр регионта агроклассем ӗҫлени пирки пӗлтернӗччӗ. Халӗ Красноармейски районӗнчи 79 ача та хушма пӗлӳ илӗ. Эпӗ агроном пуласшӑн. Кам пуласшӑн? Мӗншӗн агроном пуласшӑн? Мана ҫак професси килӗшет. Эп вӑл енӗпе лайӑхрах пӗлетӗп. Ман кукаҫ агроном пулнӑ, анне ман агроном. Малашне Настя Николаева хӑйӗнпе пӗр тантӑш 79 ачапа пӗрле кашни шӑматкун Красноармейски шкулӗнче вӗренӗ. Кунта ял хуҫалӑх енӗпе пӗлӳ паракан вӗрентӳ заведенийӗсен педагогӗсем занятисем ирттерӗҫ. Агрокласа ҫырӑннисен хушшинче хӑш енӗпе вӗренме каяссине пӗлменнисем те пур. Шӑпах ҫакӑн пек профильлӗ классем вӗсене професси суйласа илме пулӑшмалла та. Физикӑна, математикӑна, химие, биологие ытларах вӗренни сиен кӳместех тет ашшӗ-амӑшӗ те. Вӗсем иккӗччен, ну, иккӗ-виҫҫӗччен вӗренеҫҫӗ. Вӗсен канма та вӑхӑт пур. Урокӗсене тума та вӑхӑт пур тесе шутлап эп. Интернетра, интернетра нумай. Нумай вӑхӑт йышӑнса лариччен. Ҫавах вӗренни вӑл вӗсен халь самый вӗренмелли вӑхӑт та-ха. Унсӑр пуҫне ачасен инженери енӗпе уроксем пулӗҫ. 11-мӗш класра вара вӗсем тракторпа ҫӳреме ирӗк илӗҫ. Республикӑри фермер хуҫалӑхӗсемпе предприятисене те илсе кайса кӑтартасшӑн. Ачасем ял хуҫалӑхӗ паян тӗпрен улшӑннине, вӑл технологиллӗ тытӑм пулнине курӗҫ. Унсӑр пуҫне компьютер никӗсӗ ҫинчи тракторсемпе ҫӳреме, ӗне сӑвакан автоматсене ӗҫлеттерме пысӑк ӑсталӑх кирлине курӗҫ. Чӑваш ялӗсенче пулни питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен чӑваш ачисем вӗсем тараватлӑ, вӗсем ӗҫре пиҫнӗ ачасем нумайӑшӗ, и ӗҫрен ӳркенмеҫҫӗ, вӗренме те ӳркенмеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек классем республикӑри чылай районта уҫӑлмалла. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем кун пек сӗнӳпе ял хуҫалӑх тата вӗрентӳ министерствине тухнӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Раҫҫейри ҫулталӑк студентне палӑртрӗҫ. Ҫак ята Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче вӗренекен Станислав Никифоров тивӗҫрӗ. Ҫӗршыв наци премине ҫӗнсе илес тесе ултҫӗре яхӑн ҫамрӑк тупӑшнӑ. Станислав Никифоров виҫҫӗмӗш курсра повар-кондитера вӗренет. Анчах професси ӑсталӑхне ала илнипе ҫеҫ ҫырлахмасть вӑл, Стас тӗпчевсем ирттерет. Пӗрремӗш курсрах лавккари сӗт хӑймана туянса унӑн пахалӑхне хак пама пуҫланӑ. Белок калӑпӑшне, йӳҫӗклӗхе тата бактерисем пуррине сӑнать вӑл. Пӗтӗмлетӗвӗсене вара наукӑпа практика конференцийӗсенче каласа парать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем нумай мар, анчах хӑш-пӗр таварта ҫитменлӗхсем пур. Шӑпах ҫак проектпа паллаштарса ҫулталӑк студенчӗ конкурс финалне тухнӑ та. Ставропольте конкурсра хутшӑннӑ чух эпир ӑна прямой эфирта студактивпа пӗрле пухӑнса алӑран тытса пӑшӑрхантӑмӑр. Эпир вӑл ҫӗнтернине пӗлсен ӑна шарсемпе тата плакатсемпе поездран кӗтсе тухрӑмӑр. Финала пурӗ 219 хӗрпе каччӑ тухнӑ. Вӗсем аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ илекен ҫамрӑксем хушшинче чи пултаруллӑ ӑсчах, спортсмен, журналист, волонтер тата ытти ята илессишӗн 13 номинацире пилӗк кун тупӑшнӑ. Станислав хӑйӗн пирки презентаци кӑтартнӑ, ҫын умӗнче хушнӑ темӑпа тухса калаҫнӑ тата лидер пахалӑхӗсене тупса палӑртакан вӑййа хутшӑннӑ. Ытти студентсенчен вара вӑл хӑйӗн интереслӗхӗпе, пултарулӑхӗпе, ҫынсем умӗнче калаҫма пӗлни, интересленнипе уйрӑлса тӑрать ман шутпа. Ҫавӑнпа та ӑна курсассӑн ытти студентсем те тӑрӑшса вӗренмелле, интереслӗ ӗҫсем малалла та малалла туса пырасси ӗнтӗ студентсенчен кӑна килет. Аслӑ пӗлӳ илме Станислава Раҫҫей вӗрентӳ министерстви 100 000 тенкӗлӗх грант панӑ. Ӑҫта вӗренме каясси пирки хальлӗхе шутламан тет каччӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑкӑн техникумрах ӗҫлеме юлас килет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Сӑнчӑрсем, резина шинӑсем, ятарлӑ блокираторсем текех машинсем лартма чармӗҫ. Халӗ автомашина парковкисемпе кашниех усӑ курма пултарать. Шупашкарта автомашина лартмалли вырӑнсене ҫынсем хӑйсен тӗллӗн туса лартнӑ блокираторсенчен хӑтараҫҫӗ. Машинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа ан ыраттартӑр тесе урапа хуҫисем ятарлӑ блокираторсем вырнаҫтараҫҫӗ е сӑнчӑрпа карса илеҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн вара нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенчи автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултарать. Кун пек вырӑнсене тупса палӑртас тӗллевпе Ленин район администрацийӗнче тӑрӑшакансемпе полици ӗҫченӗсем ятарлӑ рейдсене тухаҫҫӗ. Малтанах акт ҫыраҫҫӗ, унтан вара болгарка ӗҫе пуҫӑнать. Ҫакӑн пек кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗ тӗлне 38 блокиратор, 60 метр ытла сӑнчӑр тата 100 автомашина шинисене илсе пӑрахнӑ. Автомашина хуҫисен пӑшӑрханмалла мар, хӑйсен пурлӑхне вӗсем каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кун валли управляющи компание ҫитмелле. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ ҫӗнӗлӗхпе килӗшеҫҫӗ, автомашина парковкисемпе кашниех усӑ курмаллине ӑнланаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти Ленин районӗнче 440 машина вырӑнлӑх, 40 ытла парковка тунӑ. Администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2017 ҫул тӗлне вӗсен шучӗ татах та ӳсмелле. Виҫӗ хут телей, виҫӗ хут яваплӑх. Паян Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин перинаталь центрӗнчен Суркинсен виҫӗреш илсе тухрӗҫ. Вӗсем ҫемйине пӗр хӗрачапа икӗ ывӑл килнӗ. Кун пекки ку больницӑра кӑҫал иккӗмӗш тӗслӗх. Уйӑх каярах кӑна кунтан виҫӗреш хӗрача илсе тухнӑ. Ҫамрӑк ашшӗ Денис Суркин больницӑна пысӑк йышпа килчӗ. Виҫӗ ачана алӑра тытса тӑма май ҫук-ҫке-ха. Халӗ ачисем пурте сывӑ, 2 килограмран ытларах таяҫҫӗ. Уйӑх ытла каярах ҫут тӗнчене килнӗскерсем пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ. Больницӑра вӗсене 40 кун ытларах пӑхса тӑнӑ. Амӑшӗ Евгения пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫӗреше хырӑмра йӑтса ҫӳреме ҫӑмӑл пулман. Ҫавна май час-часах больницӑра выртма тивнӗ. Асли Полина хӗр тата Данилӑпа Илья ывӑлсем хальлӗхе питӗ пӗчӗк пулнипе сӑнӗсене уйӑрма та хӗн. Мӑшӑр пӗр ача ҫуратма тӗллев лартнӑ пулнӑ, анчах виҫҫӗ пулассине пӗлсен ҫухалса кайман. Ҫемье пысӑк, тӑванӗсем ват кукамипе кукаҫи таранах пур. Пепкесене йышӑнма килте пӗтӗмпех хатӗр, каласа парать виҫӗреш асламӑшӗ Надежда Мальчушова. Ҫемьене республикӑн хӗрарӑмсен канашӗ те пулӑшма сӑмах пачӗ. Унӑн председателӗ Лариса Игнатьева ҫамрӑк ҫемьене сывлӑхпа телей сунчӗ. Тӳрех виҫӗ ачана ҫитӗнтерме питӗ яваплӑ пулнине каларӗ. Ҫамрӑк ашшӗ вара ку ачасем ҫитӗнсен ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем, врачпа полицейски тата адвокат пуласса ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Анне монуменчӗ Константин Иванов палӑкӗ, Унер музейӗн ҫурчӗ ҫинчи муза, Арбатри 12 тенкӗллӗ роман сӑнарӗсем. Пурне те паллӑ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов ӑсталанӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Владимир Нагорнов станпа тӑвакан скульптурӑсен маҫтӑрӗ. Ӗҫӗсенче вӑл ытларах сӑн ӳкерчӗк жанрӗпе усӑ курать. Скульптурисене вара бронзӑран, мрамортан, чултан тата йывӑҫран тума кӑмӑллать. Ҫак кунсенче скульптор 60 ҫул тултарать. Ҫак кун тӗлне ӳнер музейӗнче «Самана, меслет, сӑнар» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Владимир Порфирьевич питӗ-питӗ ырӑ ӗҫсем тунӑ вӑл пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче анчах мар, пирӗнпе юнашар республика Татарстан, Башкортостан, Ульяновская область, Чулхула облаҫӗ тата ытти регионсенче те. Пӗр сӑмахпа каласассӑн, вот пирӗн сумлӑ, пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен скульптор Владимир Порфирьевич паянхи куна Раҫҫей шайӗнче ырӑ ят илсе тӑрать. Ҫак куравра паллӑ художник Зутхи Чакколли бюстне, Адам и Ева ҫурта палашкине, Ҫамрӑк ятлӑ коллекцие тата ытти паллӑ скульптурӑсене курма пулать. Ҫакӑн пекех музея илсе килеймен пысӑк скульптурӑсен пӗчӗк копийӗсем е сӑн ӳкерчӗксем пур. Маҫтӑр чӑваш халӑх историпе культурине тӗпе хурса Иван Яковлев, Николай Шелепи, Константин Иванов тата Петӗр Хусанкай палӑкӗсене ӑсталанӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.